er ekki smá stíl. Spilaði hérna alla útala Egils með þau. Ég er með 65 sko, ég er sem byrjaði úr. Upp í hvað segir þau? Upp í hvað? Upp í hvað? Fjórar. Það er 4-0. 4-0. Hann spilaði, nei í gær fyrir ekki, þetta var í gær. Hann spilaði í dag í þreiminningi með United og Champagne. Með Borís. Það var með 69 afbyrjum, bara í 4 leikir. Race to 3. Sold out. Stig. Och 5. Som
gera? 120. Herregud. Við skulum fara að byrja kvöld nr. 2 í kall- og golfbótaröðinni. Það er búið að draga riðla gegn kl. 4 í dag. Bættist aðeins í fjöldan, þannig að við erum með sko 5 manna riðla. Bara allt í lagi. Þeir eru á 2 spjöldum flestir. Og svo eru 3 4 manna riðlar. Ég ætla bara að fara í gegnum við spilum besta 5, vinna 3 og efstu 4 áfram í 32 manna úrslit og karlamegin og kvennamegin á spilið á 2 spjöldum og þið eru spilið besta 5 líka. Það er margir kvöld, þá er eitthvað með afskráningar eða. Við 4, allir áfram, fyrst og 4 og annan og 3 að mæta síðan. Árgjaldið komið í netfangarinn á öllum á að vera þarna
Þannig að hérna, það fylgir sjálfsögðu treyja með að vera að hanna hana. Og hún er glæný og með nýju útliti og allt svona, þannig að það er bara geggjað. Við skulum bara hafa fyrir þetta. Það er bara eitt streym í völdsum. Stefn. Jú, það er bíla. Herruðu aðrið yfir á 15-16. Þetta er byrjað. Gerið, 13-14, sérið, 10-11, E9, E8, F7. Gerið er á hérna 4, árið 2, tólunar eru hérna 5 og 6. Þannig að við skulum bara starta þessu. Þið vita allir í hvað liðið eru. Þannig byrjum þetta bara og Efram þau byrja að búlla og búli gengur í gegn. Við búlum eftir 15 umfyrir. Let's go! Þú ekki það sem er? Ég ætla að segja það sko. Ég er aftur að ég nefndi sko.
Yes, and you press 30 season. Þetta var... Ó, ég var svo pirrar að það virti ekki 144 sko. Að laga spýtingum og dottir úr. Og byggja og losna með hvítarljósið. Það er eitt. Mér finnst það gott að spila og slökkva á leiknum sem er í gangi. Það er ekki ljósið alltaf. Það verður rautt og grænt. Það er ekki kveikt eins og neinu móti. Easy game, let's go. Call it the easy game. Við spilum bara, við spilum. Nýtt setup sko,
10. Sjö.
Næsta leik, þannig að hitta það brauð. Extras. Þetta voru 60 gólf.
Jesús.
Yeah. Yes.
On.
Yeah, I can see you in rushing a little bit. No, I got straight. It's easier. I'm not playing lazy. Yeah. Thank you.
hann er klár.
Grazie.
skuldaðarins leik. Full power. Purple pin. Stoppar ekkert sko. Þetta grínast. Allt fucking ansvar.
Can you see?
Finnst þér spilað með 2 leikmenn að spila? Ég spilaði með 3. All the big balls. Yeah, you fuck yourself.
Jésús. Dårligt tråkigt.
Ja,
Það væri ekki allir hægt. Ég spyrir bara, þetta er svo leitt. Þú með heima bara hérna. Og ég stilti upp sko 20-20, 12-20. Ég stilti upp sko, ég fyrir 20-21. Ég man bara áður að setja þetta á, þá varst þú að hugsa þér smá stund. 40. Það var við það. Ég stóð fyrir aftur. Ég bara hætti Þetta er gamli ekki aftur komin inn. Er hann að fá mótgang frá hanga?
Það bara að finna sko lækjur feðri sem ég fíla. Það er að spila. Ég er ekki mikill aðdáandi sko, en það er alltaf í lagi. Þá bara... Ég er svipað þessu. Það
tilbúin sko. Á bólöður. Yes, sir.
Líka eftir fyrsta finishið, 60 mörgir. Ekki það ég hef getað tekið dans fyrir það, við erum með miklu betra.
Kristofur.
Yes. 120. Into 60. Go.
Ég get svo. Sama.
nýta það. Hvað segir þú? Yes. Pluss 18. Nei, 18 pluss 18. Sorry.
Hann spilaði betur á hann. Við sáum hvað, 68 í. Þú spilaði líka betur á hann. Já. Fyrsti leikurinn hann er Já. Leggur nú 2. Leggur nú 2. Hvað, 70 og 71?
sem ég síðan. Það 40, ég sá 79. Já, ég setja eftir.
byrja þetta? Ekki ræð. Ekki ræð. Kassa það fram með Tjófinn.
Þannig að það var bara slökkt á streyminu.